E Puang, akkamaseki nennia appassalama'ki, nennia appabbarakka'ki masse ri pangulukkeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lo de'napa naripatterui bacata, lao ri sininna to marengkalinga malebbikkeng, iya melo'e mappesabbo barasanji, iya engkae bettuang ogina, pappada-pada iya engkae ribaca ri lalenna iyawe wettue, tahubungini nomoro iya engkae riawa. ولما بلغ صلى الله عليه وسلم 25 سنة، na iya ri wettu narapinana umuru'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam 25 taunna, سافر إلى بصرى في تجارة لخديجة الفتية. Mallalessi lao ri wanua Basra dangkangengngi waramparanna Sitti Khadijah makkunrai malolo pulanae. ومعه غلامها ميسرة. Nagau ri sibawang ri pattettenna Khadijah riasengnge La Maisarah. يخدمه عليه الصلاة والسلام. Tettengiwi ritu to nesserie pammase nennia asalamakeng. ويقوم بما عناه, nennia makkeddekengngi wettu naposussae. فنزل تحت شجرة لدى صومعة نسطور راهب نصرانية. Aga naleppanna ri awana sewwae aju-kajung engkae ri seddena gareja Nastura, panrita Nasaranie. فعرفه الراهب, aga nariajeppuina ritu ri panrita Nasaranie, إذ مال إليه ظلها الوارف وآواه. Namukkarellena lao ri Nabitta waju-ajuna aju-kajung engkae ri seddena massalowo cinaungiwi ritu.